«Хакасия» газетаның пресс-конференциялар иртірҷең залында Россиядағы хабарҷыларның пірігізі республикадағы иң артых газета тоғынҷыларын алғыстады. Анзы 13 январьда таныхталчатхан хазнадағы печать кӱнінең палғалыстығ полған. Хайзы Россияда ахан тузындох пайрамнал сыххан. Чааҷында пазылған хабарлар, чарлығлар паза искіріглер пӱӱнгі кӱнде дее тың кирексіністілер. Газета-журналларны ыраххы паза тастых аалларзар даа хайдағ даа туста читіріп аларға чарир. Хакас чирінде ол тоғысты маңнаныстығ аймахтағы паза республикадағы газеталар апарчалар. Холлары ниик ползын, материаллар чахсы толзын, ниик идӧк пазылзыннар, кізілер андағох чоохчыл урунзыннар. Мині пӱӱн піди алғыстаан ӱчӱн, уғаа тың ӧрінчем, конечно, чоох-чоғыл ӧрінчем. И редакцияға, «Хабар» газета редакциязына улуғ алғызым читірчем мині мындағ таныхтааннарының ӱчӱн. Телевидениенің паза радионың тиңнестірзе, газетадағы хабарлар хайғай алғым пол парчалар. Анзы тоғыс оңдайларынаң палғалыстығ. Сомнаң чоох пазылған пічікті чахсы тірілдірібісчелер. Газетада тізең, тирең сағыс салбаанда, хырығҷа пазылған хабар пілістіг полбас. Аннаңар мында тоғынчатхан чонға тілні матлама пілерге киректелче.